Untuk itu, bapak dan ibu-ibu, tugas kito sabagai manusia muslim, sabagai awak urang bariman, nafsu ko bukan dikakang, tapi dikandalikan. Dikandalikan sasuai dengan paraturan agamo. Memang nan haram ko lamak. Haram nan saketek itu labiah lamak dari halal yang banyak. Saketeknyo haram, banyak yang halal. Lamak tu, nan haram saketek tu, dari halal yang banyak. Umpamonyo, manggaleh awak. Kalau kito manggaleh, balabo awak 100.000, mangicuah kito 5.000. Lamak tu, nan mangicuah 5.000 dari baruntuang 100.000 tadi. Baa mako lamak? Dek nyo nan maagiah bumbunyo setan, karano nan 5.000 tu haram. Kalau kito basawah, sawah awak limo piriang, ado sawah urang sabarih padi. A, nan sawah urang sabarih padi tu bacilok jo di awak tu. Lamak. Baa mako lamak? Dek nyo haram. A, nan limo piriang dak lamak, karano halal. A, nan sabarih padi dek haram bacilok lamak. A, baitu modelnyo, asal yang haram nan dibumbui oleh setan, walaupun saketek, labiah lamak daripado halal yang banyak. Ado urang batanyo ka ambo, "Oh Buya, a kaba, Pak? Urang manggaleh bakilo ko, kan lai bakir kilonyo tiok bulan yo, Buya, tiok taun?" "Oh, lai, Pak. Taruih tu bakir tiok taun, Pak. Kalau itu ndak buliah dipakai." "Lai mah bakir kilonyo tiok taun, Buya. Mambali kami sakilo baa mako 9 on basuo? Kirnyo nan indak batua atau baa kini ko, Buya?" Nan sabananyo, Pak, nyo ambo, nan kilo urang tu bakir. Sayangnyo kapalo urang punyo kilo tu indak bakir. Nyo indak amuah kilo sajo dikir, Pak. Nan kapalo dikir juo. Kilo dikir ka kantua, kapalo dikir pulo ka musajik. A sabab mako model itu, dek mampaturuikkan nafsu tadi juo. Lamak dek nyo nan haram itu daripado yang halal. Baitu pun pagawai. Awak pagawai tinggi, gaji lah gadang, honor lah banyak, masih manyaleweng. Bara banyak tadanga dek kito, para koruptor-koruptor, yaitu urang nan korupsi, nan sangaik dibanci di nagara awak, bahkan ado nan diadili bagai. Lai tahu ibu-ibu dan bapak a nan korupsi itu? Korupsi itu sabananyo bahaso awak nan dipahaluih tu. Korupsi pamaliang di ateh kurisi, dek awak sadang bafungsi, bapakai pulo dasi, dipalasuan kuitansi. Dek mampaturuikan kandak padusi, ha, ditangkok dek pulisi, dikuruang dalam tansi, sampai diagaan masuak makan nasi. A sabab gaji lah gadang, gaji lah baratuih ribu, a nan mancilok bapuluah ribu babuek juo. A nan mandorong nafsu nan indak terkendalikan. Baitu pun laki-laki nan punyo istri, lah bapadusi ampek-ampek bininyo, nan kuniang lansek, nan putiah kamek, nan tinggi samampai, nan itam manih, lah langkok. Ado padusi urang kuniang ijuak putiah baro, ha, bagaduah jo tu. Ha, tandonyo halal yang banyak ndak lamak, haram saketek labiah banyak dari halal yang banyak. Ikolah kalau nafsu nan di ateh, iman yang di bawah, memang gadang nafsu ko. Bapak dan ibu-ibu, pangalaman ambo, memang kito ko banyak kalah dek makhluk-makhluk lain. Ambo dulu di kampuang samo jo urang gaek. Parnah baparak tabu, lah ambo tanam tabu, lah tumbuah. Dakek tabu tu kami tanam pulo pario. Tabu tumbuah, pario iduik. Ruponyo turun parentah Tuhan, instruksi Tuhan. Ai tabu, bialah awak ang badakek bana jo pario, nan tugas waang tabu manih, paik ndak buliah, nan paik tu hak pario tu. Bialah awak ang badakek bana, awak ang baitu pulo yo, eh pario. Sakalipun awak ang badakek kamar jo tabu, nan tugas waang paik, nan manih ndak buliah, nan manih tu hak tabu tu. Sakalipun tabu jo pario badakatan, sampai kini kito caliak, ndak ado tabu nan paik, walaupun badakek jo pario. Ndak ado pulo pario nan manih, walaupun badakek jo tabu. Ah, tumbuah-tumbuahan itu. Sikola indak, mangaji indak, ka surau indak. Sakali lalu sajo parentah, patuah, taat, malaksanakan sampai kini. Nah, di awak baa? Oh, Pak, bialah Pak urang gadang bana, bialah Pak jadi pamborong bana, nan labo Apak ambiak, nan gaji Apak ambiak. Ah, nan dorom aspal tu jan Pak lulua juo, nan kasiak tu jan Pak makan juo, nan karateh tu jan dikunyah juo, ah, bensin itu jan diminum juo, itu ndak hak Apak itu. Oh Sutan, bialah Sutan sarumah bana jo anak tiri Sutan, nan bini Sutan, bini Sutan, nan anak tiri, anak tiri. Ah, tapi baa kajadiannyo? Nan bini, bini, nan anak tiri, bini juo. Nan gaji, gaji, nan ndak gaji lansuang juo. Ah, itu tandonyo nafsu gadang. Ditapek juolah kecek Imam Al-Ghazali, nan paliang gadang, kato baliau, adolah nafsu. Kalau sudah itu nan manjadi ikutan kito, "Walawittaba'al haqqu ahwa'ahum, lafasadatis samawati wal ard wa man fihima," firman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau sudah nan bana maikuik hawa nafsu, hancur langik, hancur bumi, dan hancur isi-isinyo. Ikolah gunonyo agamo di awak, pangandali. Gunonyo agamo di awak untuak pangatur. Jan sampai spaning nafsu labiah tinggi dari spaning iman kito. Indak takandalikan nafsu, kito bisa jatuah, bisa randah dari makhluk-makhluk lain. Ibu-ibu, angku-angku, dan kaum muslimin muslimat, ambo parnah mangaji ka Pariaman, diundang urang. Ambo turun dari oto, nampak di ambo baruak tatambek di batang jambu. Ambo mancaliak ka inyo, inyo mancaliak pulo ka ambo, sahinggo batamulah pancaliakan kami. Kok di anak mudo-mudo kini, pandangan partama namo tu. Tapi dek jo baruak, baa pulo lah. Ambo mancaliak, inyo mancaliak. Sakali tu ambo baru basuo jo baliau, dicibianyo ambo. Deh, ndak dapek disabuik sakik atinyo, ibu-ibu dan bapak-bapak lai. Dicibianyo ambo dek baruak tadi. Ambo dakek-i baliau. "Eh, baruak." "A kaba, Ustaz?" Nyo ba-Ustaz lo ka ambo. "Manga ang cibian ambo, a salah ambo?" "Ambo kamari kan diundang urang nyo angko pai mangaji. Tibo di awak ang sakali ko wak baru basuo, awak ang cibian ambo." "Sabananyo, Ustaz, ndak Ustaz sajo nan ambo cibian doh. Pak Camat kami cibian juo. Niniak mamak kami cibian juo. Pak Kapolsek kami cibian juo. Buya-buya kami cibian juo. Pemuda-pemudi, niniak mamak, alim ulama. Pendeknyo, ndak bara kalian manusia ko indak kami cibian doh." "Eh, baa mode itu ang baruak? Santiang bana waang, rancak bana waang. Bantuak meriko kami pulo nan cibian. Ah, cubo dangan dek Ustaz. Ambo ko ndak asli urang Piaman dek ko, Ustaz, kecek baruak itu. Kampuang asa ambo di Propinsi Rimbo, Kabupaten Samak, Kecamatan Hutan, dan Kelurahan Belukar. Ado untuang baiak di ambo, ditangkoknyo ambo dek Pak Sidi ko ah. Dibaonyo ambo ka Piaman. Tibo di siko diajanyo ambo mamanjek. Mamanjek ambo ka lah pandai juo nyo, Ustaz. Tapi tibo di siko, diajanyo ambo, dilatiahnyo ambo maambiak karambia, maambiak kambia, caro awak Piaman ko ah. Inyo maaja jo bahaso Piaman, ambo manarimo jo bahaso baruak. Kami sabangso indak, sabahaso pun indak pulo. Diajanyo ambo mamiliah karambia nan ma nan masak, nan ma nan mudo. Ai baruak, ambiak dek waang karambia, tapi nan buliah waang ambiak nan masak sajo. Nan masak tandonyo kuliknyo itam. Ha, kalau ndak itu, ndak masak. Lain pado nan masak, jan waang ambiak, kecuali kalau ado hal-hal yang insidentil. Ha, itu keceknyo ka ambo, Ustaz. Bara lamonyo ambo baraja panataran? 15 harinyo, Ustaz. Lah 15 hari ambo baraja, diadokanlah Ebtanas caro kini. Lah diiriangkan ambo dek Pak Sidi tu kian kamari. Ruponyo ado Angku Sutan Bagindo, karambianyo sadang masak. Diimbaunyo lah ambo. "Eh, baruak." Ambo dek indak mangarati, ambo aniang sajo. Pak Sidi ko nan manjawab, "Ah, kaba," kecek apak ambo ko. "Kuah karambia masak." Dek inyo mangecek baitu, diparentahkan ambo manjek kateh. Ambo lah manjek kateh batang karambianyo, Ustaz, sasuai dengan ilmu yang ambo tuntuik, sasuai dengan palajaran nan ambo tarimo, hasil panataran 15 hari, sado nan masak ambo ambiak. Sado nan mumbang indak ambo awai-awai, nan matah indak ambo singguang-singguang, nan masak nan itam kuliknyo rapun sado dek ambo nyo, Ustaz. Ha, cubo Ustaz pikia, 15 hari ambo baraja, mangarati ambo mambezokan nan ma nan masak, nan ma nan matah. Tapi Ustaz nampak ambo jo kawan-kawan Ustaz, lah ado nan 50 tahun bagai baagamo Islam, lah 60 tahun bagai baagamo Islam, ado nan labiah, lah mangarati nan ma nan halal, nan ma nan haram. Tapi kami caliak, nan halal baambiak, nan haram baluluo juo. Ha, itu sabab mako kami cibian kalian, Ustaz. Deh, samalu-malu ambo rasonyo, ibu-ibu dan apak-apak. Kini kok basuo ambo jo inyo ambo elakan, indak inyo nan salah, memang ambo jadinyo nan tahu diri sasudah itu. Ah, sabab nafsu nan gadang indak takandalikan di awak. Ah, lah tigo tu ah. Nan kaampek, partanyaan baliau kapado murid-muridnyo. Nan kaampek lai, ah, lai, Ustaz. Anyo kalian nan paliang barek di ateh dunia ko. Basi, Ustaz, kecek nan surang. Oh, ndak. Iyo barek, tapi ndak itu nan ambo inginkan. Batu, barek juo, tapi ndak itu nan ambo makasuik. Tambago, iyo barek juo tu, tapi barek dari nan lain. Ah, macam-macam jawaban. Pendeknyo, sagalo nan barek-barek, basabuik tu. Jadi, baa sabana ko, Ustaz? Sagalo patanyaan Ustaz kami jawab, tapi jawaban kami ndak ciek nan batua doh, an sabananyo. Lah mangaku kalian? Iyolah, Ustaz. Kini baitu, nan ambo makasuik nan paliang barek adolah mamaliharo amanah. Mamaliharo amanah. Untuak mancari amanah, bakaja-kaja urang. Barabuik-rabuik urang nak mandapek amanah. Pitih amanah, pangkat amanah, istri amanah, ilmu amanah, akal amanah. Pendeknyo, apo sajo nan diagiahkan ka awak, Itu saluruhnyo adolah amanah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mamintak amuah awak, mancari amanah kusuik kasak kito, tapi tibo di mamaliharo amanah, ah, di sikolah barek. Kayo bareknyo ibu-ibu dan bapak tu ah, mamaliharo amanah. Baranak murah, amuah awak baranak. Tapi tibo di mamaliharo anak, oh, payah. Basuami, baistri, amuah. Ha, tibo di mamaliharo istri, baa hormat ka suami, ha, macam-macam yang tajadi. Bapangkaik, amuah. Bahkan ado bamacam-macam caro nak dapek pangkaik. Ado nan mangarajokan limo ek bagai. Nan marengek, nan manjilek, nan maagiah saketek, nan mandakek, nan mamanjek, supayo nak dapek pangkek. Kalau pangkek lah dapek, dapek fasilitas. Kalau fasilitas lah dapek, banyak fasilitas. Ha, padahal itu adolah amanah. "Innallaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha." Allah mamarintah kamu supayo manunaikan amanah manuruik kahandak yang mambari amanah, manuruik apo itu dijadikan, ha, yaitu ila ahliha, kepada ahlinya, kata Tuhan. "Addil amanata ila mani'tamanaka, wala takhun man khanaka." Tunaikan amanah kepada orang yang beramanah kepada engkau, dan jangan mengkhianati urang yang mengkhianati engkau. Memang iyo barek mamaliharo amanah. Banyak contoh nan kito caliak sabagai panyeleweng-penyelewengan. Ha, iko nan paliang buruak pulo. Lah jaleh tampek baamanah tu ndak elok, lah yakin awak bagai ndak rancak, ha, ka inyo pitaruah. Lah tahu awak caro mandapek amanah tu ndak batua, ha, ka inyo jo barataan amanah. Ha, ikolah lah marajalela di awak. Lah jaleh kalau si anu ko diagiah iko, ha, itu jadinyo. Si anu ko diagiah jabatan iko, iko parangainyo. Si anu ko diagiah pulo tugas iko, iko dikarajoannyo. A nan manarimo amuah, a nan maagiah amuah pulo. Ha, tantu karano ado udang di baliak batu. Baitu pun ibu-ibu dan bapak-bapak, awak lah punyo amanah anak gadih dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ah, bapitaruah pulo bagai anak gadih tu ka anak bujang. Kalau anak gadih dipitaruahan ka anak bujang, kan samo awak mapitaruahan cubadak masak ka musang jantan. "Musang." "Yo, Mai." "Tolong tunggui cubadak masak ko, yo, Sang." Ka musang disuruah manunggui cubadak masak, jo kulik-kuliknyo tandeh dek musang tu. Ah, dek awak salah mambarikan amanah. Nah, lah jaleh, sadangkan amanah biaso sajo barek, apo lai mambarikan amanah yang model itu kapado nan gadang salero pulo. Awak punyo bada, suruah tunggui dek kuciang. "Ciang." "Yo, Pak." "Nah, tunggui dek ang bada bagoreang ko, yo." Nah, jo piriang-piriang tampek bada tu dimakannyo. Nah, itulah kato baliau, Imam Al-Ghazali, nan paliang barek adolah mamaliharo amanah. Carilah amanah, tapi tunaikan sasuai manuruik kahandak Allah yang bari amanah tu kapado kito. Rabuiklah amanah, usahokanlah ndak baa-baa, salagi awak lai jujur, lai luruih. Ha, jujur, luruih. Jujur luruih manyabuik barangkali murah, mangucapkan mungkin enteng, tapi mancubokan baa. Nah, itu ditanyoi iman awak, ditanyoi tu ati ketek kito nan di dalam. Ah, tu partanyaan baliau nan kaampek. Nan kalimo, ado jo lai, Buya, Ustaz, ado. Ah, nan kalimo lai. Alah, Ustaz, aponyo kalian nan paliang ringan di ateh dunia? Nan ringan kapehnyo, Ustaz. Oh, ndak itu nan ambo makasuik. Si ringan-ringan, Ustaz, ndak itu nan ambo tuju. Gabuih, Ustaz, iyo ringan, tapi ndak itu nan ambo kandaki. Iyo tu sabananyo, Ustaz. Nan ambo makasuik, nan paliang ringan di ateh dunia, maninggakan salat. Barek mangarajokan, ringan maninggakan. Kan lah samo-samo taraso di awak, ibu-ibu dan apak-apak tu ah. Iyo ringan maningga solat, iyo. Dek manggaleh tingga solat. Dek sibuk karajo tingga solat. Dek jadi marapulai, jadi anak daro tingga solat. Enteng bana di awak mancari sabab untuak maninggakan solat. Padahal kito tahu yang solat tiang Islam, salamo solat indak tagak, jan diarok fahsya dan mungkar akan habis. Satu-satunyo nan bisa mambuang fahsya dan mungkar di ateh dunia adolah malalui solat. Inna sholata tanha anil fahsya wal mungkar. Ah, tapi di awak ringan maninggakan solat. Labiah-labiah solat subuah. Solat subuah kan ado khusus tu dari Nabi manganai subuah jo ayam. "La tasubbud dik, fa innahu yuqizu lis-shalah." Jan kalian sumpah-sumpahi ayam jantan, karano ayam jantan itu manjagokan untuak solat. Kalau di awak tadanga dek kito, kalau lah masuak jam 4 pagi, ayam kan bakukuak. Kukuak ayam tu baso awak tu, kukuak. Artinyo, ibu-ibu dan angku-angku, ansu-ansu lah duduak, karano subuah lah ampia masuak. Nah, jan sampai subuah mananti awak, tapi awak nan mananti subuah. "Rakaatal fajri khairum minad dunya wa ma fiha," kato Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Duo rakaat subuah labiah tinggi nilainyo dari dunia dan isi-isinyo. Tapi bialah mode itu bana kecek ayam, beko di awak lain jawaban. Tibolah jam 5 waktu subuah lah masuak, diulangnyo dek ayam bakukuak baliak. Kukuak. Ibu-ibu dan angku datuak, pailah maambiak uduak. Subuah lah masuak. Pian awak jawabannyo. Kukuaknyo ayam. Onde ayam, mato den sangaik takantuak, kato awak. Nah, sahinggo ampek tambah ampek jadi salapan, tambah duo jadi 10. Awak lah gaek talok juo dek setan, alah jam 7 sambayang subuah. Jam 7 sambayang subuah, nampak pulo dek ayam. Kebetulan awak niniak mamak, awak pangulu, awak angku datuak, sambayang subuah jam 7, nampak dek ayam, hanyo bakukuak dakek awak baliak. Kukuak, onde angku datuak lah kanai kutuak. Ka baitu kecek ayam ka kito. Ah, tandonyo ringan di awak maninggakan solat. Indak disasa kini nyo angku-angku, nyo ibu-ibu, sudaro-sudaro yang hadir, marajalela perjudian, perzinaan, perampokan, pergaulan bebas, dan sebagainyo lah. Nan pasak-pasak, nan mungkar-mungkar itu, pembunuhan bagai. Ah, sabab benteng ndak ado, tiang ndak tagak, paga ndak badiri lai. Ah, nan tiang tagaknyo, ah, nan paga nan badirinyo, solat. Kini itu nan tangga, itu nan tingga. Yang ringan kito maninggakan, nah, apolah yang akan tarjadi? Oleh sebab itu, beliau manyampaikan kapado murid-murid, nan ringan adolah maninggakan solat, taraso di awak sampai kini. Dan hal itu ndak bisa kito cari alasan-alasan untuak tidak solat, alasan. Kok ibu-ibu dapek juo lah alasan ciek-ciek. Ndak sumbayang, Bu? Indak. Baa kok indak? Awak datang bulan. Kok lai sabananyo batua lah tu. Tapi kok tibo di bapak-bapak, "Oh, Pak, ndak sumbayang, Pak?" Indak. Anu datang. Kalau ibu-ibu ndak sumbayang, bulan datang. Kalau bapak-bapak ndak solat, anu datang. Nah, kan setan itu jo sagan. Ah, ko sadar awak, mangarati kito, insaf kito, hanyo solat nan disuruah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kapado kito. Bilo awak ukua apo nan awak tarimo dari Tuhan, jo nan kito agiahkan, ka alun manga-manga lai. Alun manga-manga lai. Iduang ciek sajo, antah jo jua ka awak ganti, kuah. Jadi, oleh sebab itu, bia untuak kito, untuak istri, untuak anak-anak di rumah tanggo, jan sampai ado satu pun nan tidak solat. Jan sampai barek pulo di awak, solat pado nan lain. Memang Tuhan mangecekkan, "Wasta'inu bis sabri was salah, wa innaha lakabiratun illa 'alal khasyi'in." Minta tolonglah kamu malalui sabar dan solat. Nan solat tu iyo barek, kecuali atas orang-orang khusyuk. Iyo taraso dek awak barek solat. Ado urang talok mamikua simin duo karuang tajujuang, tapi solat subuah duo rakaat ndak teteang, atok siang tigo kodi tajujuang, mugarik tigo rakaat ndak teteang. A nan ma nan ka bisa manjamin awak nanti? "Al-wudu miftahus shalah, as-shalah miftahul jannah," kato Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wudu anak kunci solat, dan solat anak kunci sarugo. Salamo solat indak tagak, jan diarok sarugo nanti ka tabukak bagi awak. Ah, pandai manarimo nikmat Tuhan sabanyak itu, tapi solat indak takarajokan. Ah, kini baitulah dek kalian, ambo Ustaz batanyo juo ciek lai. Alah Ustaz, a nyo kalian nan paliang tajam di ateh dunia ko? Oh, lah macam-macam jawaban. Ado mangecekkan nan tajam itu sambilu, ado nan mangecekkan padang, ado nan mangecekkan pisau. Pendeknyo, sagalo nan tajam-tajam lah, nan runciang-runciang. Sacaro jawaban kalian tapek manuruik kalian. Tatapi nan Ustaz makasuik bukan baitu, kecek Imam Al-Ghazali. Tapi a tu, Ustaz? Nan paliang tajam di ateh dunia adolah lidah. Lidah nan paliang tajam. Ah, tandonyo lidah paliang tajam, bisa mamutuih, bisa sampai ka hati luko. A nan malukoi ati, lidah. "Jirahatu sinani lahal ti'amu, wa la yalta'amu ma jarahal lisanu," kato urang Arab. Luko karano pisau bisa batauik, luko karano padang bisa batamu, tapi luko karano lidah indak amuah salamat, indak amuah batauik-tauik lai untuak salamo-lamonyo. Dek lidah tajam. Baitu juo Nabi pernah mangatokan, "Inna akhwafa ma akhafu ala ummati haza." Nan paliang ambo khawatiri, ambo takuti nanti di balakang ari bagi umat ambo adalah ini. Ha, nan ditunjuak Nabi lidahnyo. Ha, iko nan ambo takuti, kato Rasulullah. A nan iko tu lidah. Memang taraso di awak, angku-angku, ibu-ibu, sangaik tajam lidah. Baparang satu nagara jo nagara dek lidah. Tempur rumah tanggo samo rumah tanggo, lidah. Indak bakasapoan apak itu jo apak iko diadu dek lidah. Apo lai dek lidah-lidah politikus, lidah-lidah nan pandai mangecek, lidah-lidah nan indak batangguang jawab, lidah-lidah munapiak, tajam. Ah, nan paliang tajam lai lidah padusi. Bukan lidah ibu-ibu. Ah, nan padusinyo. Nan padusi kan padu-adu isi. Jadi, kalau urang padusi ko padu, ibu-ibu indak, apak-apak indak. Nah, kalau ado laki-laki potongnyo, tapi tukang adu, ah, padusi tu. Ah, lidah nan paliang tajam itulah kito imbangi jo mambaco Quran, jo zikir kapado Allah Subhanahu wa Taala. Pernah urang batanyo ka ambo, "Buya, Buya, a kaba, Buk? Baa mako padusi ko indak basunguik? Baa mako indak bakumis? Kami laki-laki iyo, awak laki-laki iyo." Hanyo baitu, Pak, baitu, Buk, nyo ambo. Kito kan tahu, di tanah nan tandus, di bukik-bukik nan hangek, di tanah-tanah nan paneh, kan indak tumbuah rumpuik. Ah, barangkali muncuang nu induak ko paneh. Ah, tu mako dak tumbuah sunguiknyo. Ah, ibu galak. Ah, tu sakadar olok-olok contoh. Jadi, oleh sebab itu, tahu kito, nan bahaso lidah adolah nan paliang tajam di ateh dunia. Tetap awak mamaliharo andaknyo. Sabagaimano kato Nabi, kalau memang awak muslim, "Al-muslimu man salimal muslimun min lisanih wa yadih." Urang Islam nan sabana-bananyo adolah tapaliharo urang lain dari parkataan dan dari parbuatannyo. Sia nan bisa baitu? lidah muslim, nan sabana-bana muslim. Itulah ibu-ibu, angku-angku, niniak mamak, bapak-bapak, dan adiak-adiak saluruhnyo, muslimin dan muslimat yang terhormat, anam macam wasiat Imam Al-Ghazali kapado murid-muridnyo, walaupun mulonyo sabagai partanyaan, tapi adolah marupokan nasihat. Walaupun Imam Al-Ghazali ka muridnyo manyampaikan, tapi iko adolah untuak kito basamo-samo. Jadi, sabagai kasimpulan, a nan paliang dakek mati, a nan paliang jauah maso lampau, a nan paliang gadang nafsu, a pulo nan paliang barek mamaliaro amanah, apo pulo nan paliang ringan maninggakan solat, a nan paliang tajam adolah lidah. Mudah-mudahan manjadi palajaran pulo bagi kito basamo-samo. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala tetap malindungi kito dan manunjuki kito basamo-samo ka jalan yang bana. Dan kalau ado salah dan jangga, sangajo atau indak disangajo, ambo harap diparbanyak maaf. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.